Čarobnica Tegan jede svoju hranu u pećini sa svojom decom. A imena dece su Hot, Todd, Jim, Jod, Fiflies, Enzo, Pik, Snik, Lun, Lod i naravno grozni Gabon. 10, 9, 8, 7, čekamo na znak. Srećna nova godina, neke srećne svima. Sada kada svi smo tu, nije više zima. Srećna nova godina, neke srećne svima. Srećna nova godina, neke srećne svima. Namazana parta hleba, on sadrži sve što treba. Kalcijuma mnogo ima i ukusan je svima. Vitamina 6 mi daje, neka igra ne prestaje. Da sam snažan, da sam zdrav, volim jesti kala. Margarin Dobro jutro junior, savršen za vašeg juniora. Mali lupi dug, veliki je drug, maši svojim repom i vrti se u krug. Sladak je i drag, njega vole svi, trudi se da ne volje, one napravi. Milost je se, moj lupi dug, malo brza je, moj lupi dug. A luve spreman je za zabavu. Strašni Larry. Upoznajte jako neobičnu muzičku družinu. Vukodlak, Frankenstein, Mumija, Vampirka i Morska Neman nisu tu da plaše, već da sviraju zajedno u bendu Fright Silvanija. Strašni Larry. Ultra Centar Galaktika u Delta Cityu za vas organizuje proslavu rođendana. Astro Dečak je mladi robot iz Metro Citya koji ima mogućnost rentgenskog vida, svetlosne brzine i neverovatne snage. Astro Dečak na Ultri. Ultra. Slaktera. Slaktera je epska avantura, smeštena duboko pod zemljom, gde samo brzi i spretni opstaju i gde je municija živa. Borba protiv zlog naučnika zahteva magične transformacije. I život bih dao svoj, jer prijatelj, on je moj. Kad treba hrabrost da se nekom dokaže, odlučnost na delu pokaže, uvek smo ko jedan mi. Lepši ukus ima patelina, stvorena da prija svima. Pa šteta kakvu do sada niste probali. Patelina, stvorena za uživanje.
Džepni ljubimci. I didn't count on this before my very first kiss. Neka pukne ruku pruži. Come on, čemu jako društvo služi? Čunga lunga, to su žvakaće. Čunga lunga. Hoćeš li ti, bit ćeš li ti jedna od nas. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Petorka, Wings, jedan osmeh može sve. Pravo iz Bakugan sveta stiže Bakugan magična kugla. U svakoj kugli te čeka jedan od 24 originalna Bakugan dog taga. Pored toga potraži i svoj nagradni vaučer koji ti odmah obezbeđuje neku od 1500 Bakugan nagrada. I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure, and this is my fantasy. It's all about living in the ocean, being wild and free. 'Cause I'm no ordinary girl, I'm from the deep blue underworld. Land or sea, I've got the power if I Na ostrvu zvanom Gor mir je sad nestao. Chilling out with the crew in the schoolyard, finding trouble, never looking too hard. Well, back at class, they never taught us this. Some things you gotta learn in this. I can make my world come true. All my dreams will see me through. Doesn't matter what may come my way. Believe me now, I will win someday. Ružno pače. Pače je nadimak 13-godišnje devojčice sa prelepim glasom. Ona ide u umetničku školu sa decom različitih osobina i porekla koje se nadmeću u plesno-pevačkim, ali i u romantičnim takmičenjima. Ružno pače. Dragon Ball Z, jedan od najpopularnijih manga crtanih filmova svih vremena, sada u albumu sa sličicama. Goku, najjači borac na svetu, upoznaće vas sa serijom neverovatnih likova. Ofi Company i Luxor su spremili 200 nagrada. Otvori kesicu, potraži dobitnu karticu i tako osvoji originalnu figurinu heroja iz Dragon Ball Z serijala. Album i sličice Dragon Ball Z u prodaji na kioscima i svim bolje snabdevenim radnjama. Srećno!
ば空には幼い頃見た一番に光るあの星が光と見せた Jedno krije se, među cvećem rosom kupa se, lako se prepoznaje, jer tu svako te očekuje. Upoznajte Liv devojke, 4 nerazdvojne najbolje drugarice. Sophie voli da pravi nove frizure. Katie obožava izazove. Alexis prati modu. A Daniela mašta da postane rock zvezda. Svaka Liv devojka dolazi sa tajnim kodom kojim možete pristupiti svim stvarima na sajtu livworld.com. Ekskluzivni zastupnik i distributer Vamos! Dođi u Leningrad, gde rado te čekamo sad. Ovde robnikuje podli plan, a Spartakus spasava dan. Stefani je nova tu, a Sigi je odmah uz nju. Tempo danju, tempo noću, tempo ima sve što hoću. Sve što volim košta manje. 10.000 najcena. Tempo, sve što volim košta manje. Predamnom nižu se avanture nestvarne i tako opasne. Spasi me, spasi me. Feel the power, man of the hour. Got my core ready and the skills to devour. I can... Puc, puc, uvek nam je fora. Puc, puc, probati se mora. Puc, puc, zabavu vam pravi. Puc, puc, vatromet u glavi. Puc, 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 puc. Puc, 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 puc. Todo se puede lograr, aunque sea duro el camino. Hay una estrella que alumbra el lugar, allí tienes que llegar. Bob je majstor, kažu svi. Bob je majstor, najbolji. Skup, Mak i Dizi, u ekipi su toj. Lofti, Roli, Vendi, ne žale znoj. To je srećna, srećna, radosna pesma. Sreća, sreća, radost, sreća, sreća, radost, sreća, sreća, radost, sreća, sreća, radost. Here we
Hvala vam što ste gledali ovaj video, podelite ga sa svojim prijateljima, neka se i oni prisjeti svog djetinjstva. Usput, ukoliko želite i treći deo, ostavite like i hvala vam što ste gledali.